Daytoy Damag Lawag. Welcome to Maikan Makinegosyo Kailian, Lawag City's top taxpayer awarding ceremony and Pride Month celebration. Malaksid ti pondo nga aga po iti national government. Dakkel apagkapkapon ti pondo ti gobyerno iti syudad ti Lawag ket dagiti negosyo. Daytoy ti rason iti tinawen a panakapadpadayaw ken panakarekognisar dagiti top taxpayers. We're awarding the top taxpayers of the year 2022. Businesses from the Lawag City Public Market and Commercial Complex, locally owned businesses. And all of us must work collectively to serve our kailian. Nasarok 5,000 ti bilang dagiti negosyo iti syudad ken manamna mga umadupay. Umuna na padayawan, dagiti top 10 taxpayers iti Lawag City Public Market and Commercial Complex para iti tawen 2022. At dagiti meat vendors, aglaklaho kadagiti general merchandise ken bangko. Itilaksid iti epekto ti COVID-19, nagtultuloy iti negosyo iti tiyandaan ken maysa kadagiti kangruna na naggapuan ti pondo iti syudad bayat ti pandemya. Maysa kadakwada ti Jen Marie Nanay Meat Shop ang nagunod na ti top 2 taxpayer. Daytoy iti may kapito adaras akaraman da ti top 10 taxpayers ken ti top 2 iti kangatuan a nagunod da. Naragsak ta islet deto iti supapak dagiti nasapa mi nga pinagriing kada sakripisyo mi nga aglako ta tiyandaan ken naka ganganas tirik na nga mesa kami nga na-awardan nga ti kaado nga aglaklako da kami ti mesa nga nainggasatan nga naapi. Narekognisar pay dagiti top 10 taxpayers iti benneg ti local ken national. Iti benneg ti lokal, top 1 ti Lawag Solid 8 Distribution and Services Corporation. Idinto ati Sanford Marketing Corporation iti benneg ti national. Nagyaman ni Mayor Kion, gapot iusto pa nagbayad ti buwis dagiti na duma-duma ang negosyo iti syudad. No ado ti koleksyon, nataltalgan ti pondo ti syudad ang mausar para kadagiti na duma-duma a programa, proyekto ken serbisyo maipaaymet laeng kadagiti umili. Nabigbig pa iti syudad kas most business-friendly local government unit iti Region 1 ken may sapay kadagiti national finalists iti 2021. Kang runaan pay rason nga adu digiti mangayat nga agnegosyo iti syudad ket kinatalnak ken kinaadu digiti turista a pumaspasyar. Patsa ni Mayor Kion nga adu pay digiti umay agnegosyo iti syudad adakkel tulong para itinangat-ngato a koleksyon iti buwis ken kastameten tinayon a trabaho para kadagiti Lawagenyos ken umili iti Ilocos Norte. Monet Soriano para iti Damag Lawag. Daytoy Damag Lawag.